Haa, siuasi tikilluaritsi. Aalimma ateqarpunga Kaalaanuk angajorivaanga. Angajorsivasiga. Tassa una. Aalimma ateqarpunga. Nuummi najugaqarpunga aamma maannakkut. Datateknikerit ilinniarpunga. Silagissuaq. Kisianni minus 20-ssaarpugut. Silaannarik. Nuanneqaaq. Qatikkaffinninngaanniit soraaqammersinga. Maanna saniatigut suliassilersoq. Sanaartarmat naam ilinniartitsisoraluarsimagami. Puusana. Issa igalaalerlugu sikuma. Iserlugu oqula. Innarnani atuarniartaraluarpoq kisianni unnaanngilaq. Godnat. Godmorgen. Ullaakersiutissakka. Meeqqat sungiusannginnerani. The other woman with French perfume. How did I beat you? The other woman, her clothes with French perfume. How did I beat you? The other woman, command you, I command you to get on the microphone in a serious manner and continue this broadcast. Orangeama. Orange oqaluussisi. Aamma. How did I beat you? Ui. How did I beat you? The clouds with French perfume, the other woman sings. The other woman, the clouds with French perfume, the other woman sings. The other woman. Piitsia kisimiitillugu. Soorunami. Taava qanma ingerlava. Bassilerlugu. Guitar. Guitar akkordi. Just the two of us. We can make it if we try. Just the two of us. You and I. How did I beat you? Neriuppunga isiginnaagassat neriussi. Kisianni takoqqikkumaarpoq. Nukanneq ingerlateqqipparuna. YouTube-kkua. Hej.